Yes. You get boyfriend? You wan date me? Why you dey ask? I no wan date you. Ah, no be say I wan date. I just dey ask. Me, my fans, dem wan just know. I get boyfriend. You get boyfriend? Yeah. Where your boyfriend dey? He dey Lagos. Queen, you no know her? Okay, Queen the Gbola girl. Yeah. Okay, that be your boyfriend? Yeah. Eh. But Queen the Gbola girl na, okay, na woman, na see man, sha. Na woman man. So e no bad. But aside Queen, other boys, dem don talk to you before, dem don spin you before? You wan toast me? Why you dey ask? No, no be me. I no dey talk about. Are you attractive to me? Blood of Jesus. I don't go with low class o. Ah, I no be low class now. Me na see big shot normally now. Which big shot? Yeah. You no dey see my car, my car be this o. I no be small pikin now. The only thing I see is your body that is big, not your money. Okay, my body wey big, not my. See,